Hola, mi nombre es Juan Manuel Montes y soy escritor de literatura infantil y juvenil. Hoy les quiero mostrar algunos libros. Este que se llama Manojo de Palabras, que editó la editorial mendocina Bambalí. Este de Ediciones Culturales de Mendoza, que se llama El Plan Salmón, con el que gané el premio Vendimia en el 2018 en la categoría infanto-juvenil. Y esta es una antología de microrrelatos, catalogada por Mónica Cazón, de la editorial Macedonia, que hay un texto mío que les quiero leer. El texto se llama Relaciones con el destino. Antonio, o mejor dicho Antonito, como le dice su mamá, será abogado. Su padre, el doctor Antonio Álvarez, es abogado. El mismo oficio que tuvo su abuelo, el excelentísimo don Antonio Álvarez. Su familia tiene un exitoso estudio jurídico en el centro. Antonito, o Tony, como lo llaman los amigos, no reniega de lo que su familia ha dictaminado para él. Lo ha aceptado como un hecho inevitable. Pero Antonio ama la música, toca la guitarra mejor que nadie y nunca ha estado en ninguna banda. Esa tontera de la guitarrita no lleva un plato a la mesa, le han repetido desde niño. Dentro de 40 años, él será uno de los mejores abogados del país, hasta llegará a ser juez de la Corte Suprema de Justicia. Todos los fines de semana, él se encerrará en su estudio y tocará en solitario algunos temas. Por suerte, su hijo se llamará Joaquín y podrá elegir su destino. Muchas gracias.